Professor Ongeri wa kwani na manganama ya inuka nya kwebanga wacha bana inuka nya kwebanga tole na enda kuna moka nya kwebelele chiko tuyamole egera kabisa na kitora nyore bite bike tole takocha usia iwapo yamole moli mole ayeke bosi yamole eri biore abana bamito bosi yamole egera kabisa na lioliana kutengeneza mano tolete bintu chaka eyoga buyazera bobe ere buyazera bobe kuna boga ya amaenda kino tora na tobanga akatoa milioni ibere tokaleta gaiga osembo betu akorete era na toege to milioni ibere tokaleta gojaiga na botimotwa ngoja tolenere arege taraja roka inje unajabe mokanya kundi omuchungo mitutu chache no nodoga wes tuta